õnn on jaanitaeva tähes, lõkke igas südames. Õnn on piskus õnne nähes sinu enda südames. Sellised vead on kirjutanud meie oma luuletaja Triin Toome-Osman. Tere, head inimesed siin Türil ja üle kogu Eestimaa. Nagu te näete, talv võitleb kevadega ja kevad võitleb talvega, aga kevad on meie värava taga ja ootab sisselaskmist. Ja meie siin Türil oleme selleks valmis. Ja selle tähtsa hetke puhul annan sõna Türi vallavanemale Pipi-Liis Siimonile. Tere kõigile! Ma usun, et kogu Eesti rahvas on tegelikult selle kevade ootuses. Nii nagu alati on tunne, et kohe-kohe läheb ilm ilusamaks, tuju paremaks, tervis tugevamaks ja kogu meie Eestimaa elu saab sisse sellise natukene talveunest ärkava inimese hoo. Nii see täpselt lähebki, me oleme selles täiesti kindlad. Me siit omalt poolt Türilt, Türi kevadpealinnast täname Otepääd selle kena ja kauni talve eest, kus kogu Eesti rahvas on saanud küll vist nii palju suusatada, kui ammu pole meeles. Ja samamoodi loomulikult oleme kindlad, et see talve ja kevade võitlus, millele Ülle viitas, see tõesti lõpeb varsti kevade kasuks. Tervitame ka päris pealinna Tallinnat ja soovime neile, et see keeruline talv oleks varsti ka nende jaoks unustus ja kevad tooks nendegi rahvale tervist ja rõõmu ja igasugust hingele meeldivat pai. Mina omalt poolt arvan, et selle kevade võiks kõik Eesti inimesed pühendada tervisele. Kuulutame selle tervise kevadeks ja teeme igal päeval midagi oma tervise heaks. See ei ole keeruline, igaüks saab mõelda juba ette, mida teha oma kehale head, mida teha oma hingele head ja tõepoolest võtame endale eesmärgiks igal päeval oma enda tervise heaks, nii vaimu kui keha heaks midagi teha. Siis tulebki see kevad õnnelik, lisaks sellele hakkavad õitsema meid loomulikult lilled, laulma linnud ja kõik kevadised kodused tegevused ootavad tegemist. Ma soovin, et see kevad oleks rõõmus ja selle rõõmu heaks on täna juba võimalik minna matkama, kevadet avastama, kevadisi linnapiire kompama. Nii et soovin kõigile, kogu Eesti rahva ja kõikidele linnadele, küladele, alevitele ilusat kevade algust. Tervist teile, ärgand olen hästi, teen kõik nii nagu kästi. Hoian vahet 2+2, parimaks sõbraks, mul seekord on maks. Aga ma vaatan, sa oled väga moodne, et sul on ikka ka mask ees ja sa kohe ärkasid ja teadsid, et mask peab ees olema. Muidugi teadsin, ja kas ma mingi selline ei ole? Kas sa tead, see maks mulle ka muidugi ütles, et pane ette. Siis võib temaga käia vaata. Aga kuidas sul see raske talv möödus, et kas oli keeruline, magasid korralikult ja oled nüüd valmis kevadisteks ettevõtmisteks? Ma magasin hästi, jah. Ei saa ütelda, et pahasti oleks läinud. Vaata, täitsa värske olen ju, on ju. Minu arvates sa näed parem välja kui kunagi varem, et kuidagi lilled on ilusasti õitsema su küljesi läinud ja muru kasvab mühinal. Ja ilus jah, vaata, kõik on nii sile ja lilled on väga ilusad ja. Nii et sa tõotad meile ilusat kevadet? Iga kell. Aga mis sa arvad, kas meie lillelaad sellel aastal ikka saab toimuma, mis sinu murumoori tunne ütleb? Ma ei oska seda praegult ütelda, sest ega maa pole mingi Luuasaare üüru. Aitäh sulle, murumoor, ja oleme siis selleks tähtsaks hetkeks nüüd valmis. Mine sina ka sinna muruniiduki kõrvale ja ma loodan, et kõik teised Eestimaa inimesed on ka vaadanud üle oma muruniidukid ja murutrümmerid ja kõik masinad ja seemned, mis teil on vaja kevadeks muretseda. Et hakake selle peale juba mõtlema, et kohe-kohe ongi kevad käes. Nii, alustame 10, kõik koos lugemist kevadesse. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja start! Kevad!
hingame sisse esimesed suured sügavad sõõmud kevadvärsket õhku ja ütleme, et me saame terveks, kallis kevad, tee nii, et me oleksime terved ja et meil tuleks palju rõõmu sellel kevadel meie südamesse, meie hinge, meie kodudesse. Aga meil on nüüd üks kohustus ka heisata kevadpealinna lipp, nii et liputolmkond, palun suunduge lipu ette. Head Türi inimesed. Me siin vallavanemaga mõtlesime, et mitmes kord see kevadpealinna tiitel võiks Türile tulla. Ega me väga täpselt enam aru ei saanud, sest me oleme nii noored inimesed ja see traditsioon on nii vana. Et ilmselt on ikka 20 ja väga palju rohkem. Nii vähe või? 22. Mina mõtlesin, et on 22 ja rohkem. Väga ilus kujund oli välja öeldud, et sellel aastal kevad võitleb talvega või talv võitleb kevadega, sest tõepoolest ka tänane ilm näitab meile väga selgelt seda, et lund on veel piisavalt, aga loodame, et see kõik saab ühel hetkel mööda. Me kõik teame, et päikesega koos võiks tagasi tulla meie normaalne elu. Ja ma arvan, et ta tuleb tagasi. Tallinnal taas kord on natukene kurb, aga samas on südames rõõmus meel, et meie teemapealinnade traditsioon elab edasi ja Tallinn tegelikult ei saagi ülearu palju pealinn olla. Need mõned minutid alati selle tseremoonia vahel. Aga tõepoolest otsisime teile kingituseks kirsipuid, aga selgus, et sellel kevadel kirsipuid veel ei olegi. Selle tõttu on seal minu selja taga ilusad lilled, mis ühel hetkel, ma arvan, maabuvad teie mingile imearmsale haljasalale. Aga tõepoolest, Türi on üks fantastilisemaid linnu Eestimaal. Minu südamesse kangastus, te teate, mingil kummalisel kombel läbi esimese sellist tõsist ettevõtlust kajastavat romaani lugemist, milleks oli Silveroniku rusikad. Ja selle tõttu on Türi minu jaoks olnud alati läbi selle raamatu ja läbi selle ajaloolise rakursi selline eestluse kestmise sümbol. Ja alati, kui ma siia satun, on südames erakordselt hea tunne. Olge mõnusad, ajage endiselt oma asja nii hästi, nagu te olete ajanud, sest ega teile enam väga palju paremaks minna ei saa, sest juba ongi peaaegu kõige parem olukord, kui me räägime Türist kui linnast, elukeskkonnast ja kõigest sellest. Olge tublid. Mul on erakordselt hea meel siin olla. Aitäh! Aitäh, härra Aivar Riisalu! Me soovime Tallinnale tervist ja vastupidamist, sest teil on sellel talvel olnud ikkagi kõige raskem Eestimaal ja loodame, et kevad toob teile väga palju kergendust tervise mõttes ja kõikidele eestlastele. Igatahes aitäh tulemast ja meile head soovid andmast. Aga nüüd tuleb teie ette talvepealinn Otepää. Karu on kenasti talveulest ärganud ja vaatab rõõmsalt vastu kevadele. Talv on kohe-kohe läbi saamas ja
ukse taga koputab kevade. Meil saab veel suusatada, kuid kevadpealinnas Türil õitsevad juba lilled. Karvamütsi aeg on lõplikult läbi ja paneme karvamütsi ootama järgmist talve. Võtame rõõmsama kevadise mütsi ja ootame, kuni ka meil lilled puhkema hakkavad. Kena kevade algust! Otepää vallavalitsuse liige ja kultuurispetsialist Valdur Sepp ja ma arvan, et me võtame Valduri vastu ikka suure aplausiga, sest talv sellel aastal oli ikka äärmiselt äge. Valdur, sinu kord. Armas Türi, Otepää tervitab teid. Teate, praegult veel ujuda ei saa. Ei saa, külm on ja... Aga ka ei saa päikest võtta, sest päikest ei ole. Õnnetuseks või rõõmuks, meie rõõmuks on veel talv Otepääl kükitamas ja mäed on lahti ja saab kelgutada, saab suusatada ja seal on üks hea eelis, et kui te suusad alla panete, siis on täpselt 2 meetrit vahet. Ma peaksin ütlema ühte, et meil on ka hea meel sellega, et meie nakatumisnäitajad Otepääl on ühed väiksemad terves vabariigis. Mitte sellepärast, et seal oleks mingisugune eriline olukord, seal käib palju inimesi, aga ilmselt meie rahvas on osanud hoida ennast, on kandnud maske, pesnud käsi ja hoidnud distantsi ning olnud ettevaatlik. See on täna kõige olulisem, et olla koos, tunda rõõmu. Kevad, täna hommikul ma kuulasin raadiot, kui ma teie juurde sõitsin ja mul oli Doris Kareva ütles, et kevad oma intervjuus, et kevad on noorus. No, mis on või kes on ja kus on seda noorust kõige rohkem kui mitte Türil ja kevadel, sest see on õigustatud aeg. Kevad on kõige värvide rohkem, mitte ainult õues või tänaval, vaid ta on värvide rohke ka meie inimestes endis. Jääks teile soovida seda, et teil ei oleks liiga palju päikest. Vaata, kui on palju päikest, siis see kõrvetab kõik lilled ära. Selleks on meil väikene niisugune päikesevari. Ja kui on liiga palju vett ja vihma, siis see tapab ka kõik ära. Olgu teil paras jagu, Otepää annab teile katuse kaasa, terava päikese eest ja ka tugeva vihma tarbeks. Nii et ilusat kevadet teile kõigile. Lisaks on meil kaasas ka, et teate, kui kevad tööd algavad, siis peab olema ikkagi rammu. Ja selleks me tõime Otepää rammu. Seal on silki, seal on liha, seal on vorsti, nii et kosuge hästi. Austatud rahvas, mul on hea meel ja rõõm, et Otepääl sai olla see korraliku talvega see sau juhtimisvägev. Nüüd lugupeetud Tallinn, teie kätte annan. Hea Türi, head türilased, hea vallavanem. Kerge südamega, nagu on. Aitäh. Hoiame väärikalt. Aitäh Otepää, tervitused ka otepäällastele. Ja oma tervitused, videotervitused on saatnud meile ka suvepealinn Pärnu. Head kevadpealinlased, talvel meeldib pärnulastel käia siin rannas ja vaadata merd ning jälgida, millal jääkuhilad kaovad merelt ja liiv muutub jälle soojaks. Aga nagu me kõik teame, eelneb
mõnusale soojale suvele ilus kevad. Hea Türi rahvas, ma soovin teile ilusat päikselist, lillelõhnalist ja kaunist kevadet. Ma usun, et hoolimata pandeemiast tuleb meil kevad kaunis ja rõõmus, sest Eesti inimesed on leidnud, et väga vahvad kohad on lisaks välismaale Pärnu, Otepää, Narva, Tallinn ja loomulikult Türi. Ja ma usun, et sellel kevadel me liigume rohkem ringi ja naudime Eestimaa loodust ja seetõttu ilusat kevadet, nautigem seda ja kohtume suve alguses Pärnus. Ja sügispealinn Narva. Head Türi inimesed, tervitused teile siit Euroopa ja Eesti algusest, ehkki Narvas sajab natuke lund, tervitan ma teid kevade alguse puhul. Mina olen kaua aega Narvas elanud ja tean Türit üsna vähe, aga kui Türist räägitakse, tuleb mul alati meelde üks lugu, mida rääkis teie oma linna inimene. Et teie linnast tuleb minna kell 7:30 aeda rohima ja siis üllatunult vaadata naabrinaist üle tara ja küsida, et oi, sa oled ka juba välja tulnud. Teie juures saavad elada ainult erilised inimesed, kes hoolivad lilledest, loodusest ja muidugi oma Türist. Soovime teile siit Narvast ilusat kevadet, ilusat olemist kevadpealinnana, aga eelkõige tänasel päeval muidugi ärge kohtuge, hoidke tervist, minge vaktsineerima ja kui te nii teete, siis me saame kohtuda sügisel juba Narvas, sügispealinnas. Aitäh igal juhul kõikidele teemapealinnadele meile tervitusi saatmast ja kohale tulemast. Nüüd ma kutsun siia Türi Spordiklubide Liidu juhi Paul Poopu, kes räägib sellest, mis kevade avamise hetkel hakkas toimuma Türi linnas ja kultuuritöötajana ma ütlen, et selle viiruse perioodil meie küll natuke kadedustundega vaatame sportlaste poole, sest nendel on ikkagi praegu rohkem võimalusi kui meil, aga me saame ikkagi hästi läbi mõelda. Paul Poopu. Tere kaasaelajad kevade avamisel siin ja kõigile kodudes võib-olla hiljem viibitsejatele kogu Eesti rahvale. Tõepoolest, nagu vallavanem ütles, et peaks tulema selline kevad, kus me pöörame tähelepanu oma tervisele, nii vaimsele kui füüsilisele. Ja siis Türi spordirahva poolt, Türi Spordiklubide Liidu poolt oleme pakkumas matka kevadesse. Seda mitte võib-olla sellisel traditsioonilisel kujul, kuigi juba eelmine aasta oli ta sellisel kujul nagu see aasta, kus me kõik koos läheme ja vapralt tervitame kevadet. Vaid oleme üles seadnud matkarajad Türi linna ajalooliste külade piiridele. Seal on välja pandud kontrollpunktid, sellised nad välja näevad. Ja kõigil inimestel, peredel, lastel, kellel iganes on võimalus siis alates kevade saabumise hetkest kuni homme keskööni omal vabalt valitud ajal, vabalt valitud viisil see rada läbida, tunda rõõmu liikumisest, tunda rõõmu tervisest, et me suudaksime kõik suveks terved olla ja saaksime ka suvetäie hooga nautida. Aga loomulikult, nagu Otepää ütles, talv kestab, nii et kes tahab veel viimast hetke talverõõmu, siis tegelikult on ka Tollimetsa suusarajad väga hästi korras ja sel nädalavahetusel igati sõidetavad. Aga nüüd kutsun kõiki liikuma, püsime terved ja tunneme liikumisest rõõmu. Kena kevadet! Aitäh, Paul, ja ma saan aru, et see kestab homme ööseni, Paul, eks? Ja need inimesed, kes vaatavad meid täna kuskilt ekraani vahendusel, teil on võimalus ka homme tulla Türile, saada Türi Spordiklubide Liidu kodulehelt, mis asi see on? Kaart! Meil on Pauliga oma nali orienteerumise alal, nii et ärge pange vaab.
ja tulla Türile matkama, saada osa sellest Kevadpealinna rõõmust. Paul, talv ei kesta enam. Kevad tuli, ütlen sulle. Jaa. Aga nüüd ma kutsun siia meie kultuuritöö spetsialisti Rein Liiviku, kes räägib teile, millised toredad sponsorid on sellel aastal Kevadpealinna toetamas. Ja juba eelmisel aastal oli selline lugu, et me saime ohtralt loosida auhindu nendele inimestele, kes osalesid meie Kevadpealinna programmis. Ja nagu te teate, siis ei pruugi kõik olla reaalsuses nii, nagu me oleme välja pakkunud, aga kindlasti te saate selles programmis osaleda pildistades, saates fotosid Kevadpealinna Facebooki lehele, jälgige seda ja olge aktiivsed. Aga nüüd Rein Liivik ja täname sponsoreid, tervitame sponsoreid, kes on oma õla alla pannud Kevadpealinna ettevõtmistele. Tere ka minu poolt. Kui eelmine aasta need üritused, mis meil paraku paljud kas ära jäid või edasi lükkusid või teisiti tehti, siis sellel aastal me oleme juba kogenud ürituste ärajätjad ja teisiti tegijad. Nii et mul on hea meel, et ka sellel aastal 2021, 22. Kevadpealinna aastal on väga palju ettevõtteid ja asutusi, kes seda üritust toetavad ja auhinnad välja panevad. See on väga suureks motivaatoriks ka nendele inimestele, kes käivad ürituselt üritusele, korjavad omal templeid või kleepsusid ja saavad siis juba suve alguses loosimisena endale uhkeid auhindu. Sellel aastal läks kuidagi alguses juba niimoodi, et selle auhindade poole pealt hakkas domineerima nii-öelda Türi, tehtud Türil, toodetud Türil ja praegusel hetkel on tõesti väga palju Türi ja Türi valla ettevõtteid, kes on siis Kevadpealinna üritustele õla alla pannud. Ma spikerdan igaks juhuks maha, et mitte kedagi vahele ei jääks sellest nimekirjast ja alustame siis kõigepealt peaauhinnast, kus on siis 500 euro väärtuses välja pandud auhind Järva Puit osaühing. See algab siit samast tiigeraamist ja sinna juurde tuleb veel siis laste piknikulaud ja ka suur 2x2 meetrit liivakast. Ja see on siis tõepoolest nii tehtud Türil kui ka müüakse Türil. Järgmisena on Järva tarbijate ühistu. Nendega oli muidugi see teema, et täpselt sellel hetkel, kui me hakkasime rääkima auhinnast, pandi poe uksed kinni ja neil käib nüüd drive-in ehituskaupade müük. Aga sellegi poolest on nad nõus toetama, sellepärast et nad samamoodi on optimistid, et sügiseks on juba kõik unustanud selle, mis kevadel toimus ja suvel käib kauplemine täie hooga ja nemad panevad välja siis aiatööriistade komplekti, kus on siis erinevad Fiskarsi tooted. Traageldaja osaühing, mis on nüüd küll Türi vallas, aga Türi valla piiri peal, siis seal Rapla poole peal oma Siksaki veebipoega on välja pannud siis kinkekaardi ja 100 euro väärtuses saab siis nende veebipoest või siis nende kauplusest loodetavasti, mis ka peatselt lahti tehakse, osta erinevaid tooteid, alustades siis limmikutest laua peale või kardinatest akna ette, nii et valik on seal tõesti väga suur, soovitan vaadata juba täna kohe siis Siksaki koodulehte. Conny Food Sweets, ehk siis teie teate seda rohkem võib-olla kui õige magusa kauplust, on välja pannud sellise õite magusa suure, väga võimsa, umbes sama suure kommi magusavaagna ja selle saab siis ka keegi teist endale, kui olete piisavalt käinud üritustel, mida loodetavasti sellel aastal ikkagi toimub. Donovan osaühing, jällegi Vile Alpaka farmi tooted on siis auhinna kapis olemas. Türi aianduse ja mesinduse seltsid tulevad lillelaada pääsmed. Elise aed paneb välja siis aastaringse ilupaketi, mis täpselt saab juba ise sealt vaadata. Türi elamuspark on välja pannud elamuspargi pääsmed, Madhouse Rapla, temalt tulevad siis erinevad tehnilised ja valgustehnilised lahendused läbi kogu kevade. Liivahiired osaühing, Madeliiva kunstitööd, Saarakiri osaühing, trükkised ja kujundused ja auhinnalauda aitavad veel katta siis ka Türi muuseum, Türi kultuurikeskus, Türi spordiklubide liit ja Türi vald. Selle pika nimekirja peale üks pikk ja kõva aplaus kõikidele toetajatele, aitäh! Aitäh veel kord kõikidele sponsoritele, aga nüüd on küll see aeg kätte jõudnud, et me hakkame rõõmustama kevade üle ja võitlema talvega ja me tahame tänada veel kord Otepääd ja Tallinnat ja anda nendele teile kaasa väikese moonakoti, et neil koju sõites kõht tühjaks ei läheks. Valavanemad, tugete poole. Te võite kõik aplodeerida, kes veel on siin jäänud. Saate ka sooja. Aitäh teile tulemast. Aitäh ja koduteed õnnelikku kevadet.
head ja õnnelikku kevadet kõikidele teile üksikult ja teie peredele ja teie kodudesse ja teie aedadesse. Las kõik õitseb ja kasvab ja päike tuleb ühel hetkel välja ja me saame nautida kogu kevade ilu. Ilusat kevade algust ja jätkumist. Aitäh!